Komisaun Funsaun Públika sei ko'a saláriu bainhira funsionáriu públiku sira falta no la iha justifikasaun. Komisáriu Komisaun Funsaun Públika Asuntu Disiplinár hatete, Komisaun Funsaun Públika halo ona investigasaun ba lista prezensa funsionáriu públiku iha fulan Janeiru, hodi halo justifikasaun, nune'e bele hola desizaun kona-ba sansaun ne'ebé atu aplika ba funsionáriu sira ne'ebé falta liu loron tolu sein justifikasaun. Aleinde ne'e, komisáriu mós esplika, husi vizita surpreza ne'ebé hala'o iha tinan kotuk, ekipa konjunta rekolla ona dadus kona-ba lista prezensa funsionáriu públiku ne'ebé komete irregularidade. Husi dadus ne'ebé ekipa konjunta rekolla husi instituisaun Estadu balu, funsionáriu hamutuk 15 resin mak komete irregularidade, hanesan la tama servisu liu loron tolu ba leten sein justifikasaun. Ho irregularidade hirak-ne'e, Komisaun Funsaun Públika sei ko'a saláriu funsionáriu hirak-ne'e iha tempu badak. Sansaun ne'e hanesan, por ezemplu, hanesan represaun eskrita, suspensaun, depois inatividade ou reforma obrigatóriu, ikusliu maka demisaun. Se karik ida irregularidade ne'ebé maka abandona servisu tuir lei, la iha justifikasaun, entaun automatikamente nia demisaun. Por ezemplu, iha tuir lei, falta la kotu-kotu, to'o 21 dias, ne'e demisaun. Ne'e kuandu depois iha tinan ida nia laran ba falta iha 30 dias, ne'e mós demisaun hotu. Ida-ne'e maka sé mak komete irregularidade sira ba prosesu administrativu sira. Ida ne'ebé maka tama ba krime, ne'e KAK sei foti, no inspesaun husi patrimóniu sira, ne'e kona-ba uzu de patrimóniu Estadu. Ne'e sira mós rekolla dadus sira-ne'e, sé maka iha sira-ne'e sei liuhusi Komisaun Funsaun Públika para atu halo sansaun ba sira ne'ebé maka uzu la tuir lei. Tanba sira husi diretores jerais to'o iha funsionárius tomak hotu-hotu hetan ona subsídiu ba transporte. Aplika, ami fulan-fulan aplika hela. Sé maka hanesan iha ne'e, iha ne'ebá ami iha sistema ida katak sé maka falta iha loron tolu ka loron hitu tuir malu, iha sistema mós kapta hela, fó informasaun ba ami hodi halo kansela, halo deskontu nia saláriu. Tuir lei Estatutu Funsaun Públika nian. Tuir lei Estatutu Funsaun Públika nian, ita haree konta ba loron. Oras se karik nia atraza, por ezemplu, atraza oras ida iha fulan ida nia laran, ne'e falta oras ida. Ne'e kuandu 8 horas nia tempu, ita ko'a loron ida. Husi funsionáriu ne'ebé Komisaun Funsaun Públika halo investigasaun, hamutuk 227, inklui sasin no infratór sira, funsionáriu públiku ne'ebé komete irregularidade iha tinan 2024, hamutuk 176, husi totál ne'e balun iha reprezenta eskrita, suspensaun no inatividade, no dadus ne'ebé tama iha fulan Novembru tinan 2024, maibé nia prosesu seidauk remata, hamutuk kazu 36. Funsionáriu públiku iha territóriu nasionál hamutuk 38.000 liu, husi totál funsionáriu ne'e permanente 34.000 resin, no ajente 4.000 resin. Dilma Sujeti, GMN.